Khuazing sungah na pai hun ciangin nangma lim tektek na lengin nang hong paisanin nang hong beisan lel hi mawk lo ahi hiam? Bangzah takin hanciamin a hoih a pha ding na gel zongin nang manphatna hong tel thei lo mite in nang huzapin lunghihmawhna khatpeuh, kisikna khatpeuh, dahna khatpeuh, lungnop lohna khatpeuh, lunglenna khatpeuh nei het lo lel ding hi. Na nisim nuntakna ah haksatna na thuak hun ciangin na lawm na gualte, nidanga hong itte, nidanga hong ngaite, na sanggam na unaute, na meltheihte, na khuapihte, na veng na pamte khatpeuh in hong kitheihmawh bawla hong taisan khak leh lamdang sa peuhmah kei in. Tua pen leitung ngeina hizaw hi. Nangma lim tektek na lengin khuamial sungah hong mansana hong zui lo hi. Haksa penpen, damlohna, haksatna, lunglen khuangaihna, dongtuakna, cihmawhna le zawnna, ngauna, dahna, kahna na thuak hun ciangin na lamette in hong taisanin na lamette in nang hong kitheihmawh bawl, nang hong phawkkhak kei leh lamdang sa kei in, khasia kei in. Tua bang hun ciangin lungleng khuangai-in lamdang sa-in khitui luanga na om leh mi tungah tua bang lametna na neih leh a tawntungin nang lunggim kha zenzen ding hi teh. Tua bang haksatna na thuak ciangin, na tuak ciangin, mite in nang hong taisan ciangin nang le nang tha kipia inla, tua haksatna sungah thuak zawhna sinin, tua lunglenna sungah lungsim khauhna sinin, tua haksatna sungah lawhcinna bangci ngah ding cih sinto in. Tua khempeuh na zawh khit ciangin lungnopna ah hitaleh, lawhcinna ah hitaleh, cidamna ah hitaleh, daupaina ah, gualzawhna ah nang guak ton thei ding hi teh. Tua hun ciangin mi tampi in nang hong bawm mah ding hi. Ahi zongin tuate in na lungsim hong nawngkaisak loin lungmuang tak, khamuang takin na nuntakna limci takin zang thei pan ding hi teh. Mite in nang hong kisap nawn loh hun uh ciangin man kei se citciat venge, vai nei citciat ing e, aw tu laisan tak ka buai laisan tak tawh kituak zel ve e, ci-in ah paulap bei thei lo hi. Tua ahih manin leitungah na nuntakna le na nuntak hun sungin ciangtan nei ahih lam phawk in. Tua phawk lecin midangte i thu a gina lo peuh tawh na hun manpha mawk paih ding, mawk beisak ding, pammaihsa ding hi teh. Tui bawsa kiluak kik thei het lo hi. Midangte ngaihsutna le midangte thu tawh buai-a, lungleng khuangai-a, tautau maumau-a na om nadingin na nuntak hun in man nei lua hi. A val a khuanga nungta lo ding hi teh. Tomkal thute hangin ah kilunggimsak tawm ken. Melhoihna, ngaihbanna, lawhcinna, minthanna, gualzawhna, inn le lo, sum le pai, vang le zate nikhat ni ciangin ah a bei a mangthang ding thu hi lel hi. Tuate in zong lungnopna taktak, lungnopna kicing hong pia hi het lo hi. Na lungnop nadingin, na lungdam nadingin, na lungsim a dam theih nadingin ahi ding pen ahi bangin ngaihsun inla, haksatna ah, nopsakna ah a thuaksiam le a tuaksiam, a puaksiam dihin nang le nang kisekkhol, kisinkhol hi lecin, tua haksatna, nopnate na tuak ciangin thuak zo-in thuak lahin om lo ding hi teh.